Me duelen hasta las pestañas por tu culpa, imbécil. Te estoy diciendo, cuidado con el poste, aguas con el poste. ¿Qué no me oías tú, qué? Sí te oía, claro que sí te oía. Pues te estoy diciendo, cuidado con el poste. ¿Y con qué chocamos? Con el poste, animal. Pues sí, pero tú eras el que ibas manejando, estúpido. Pues eso sí. Ah, eso sí. ¡Ah!